Azordi, nou pe fer nou sinkiem, e la, li inportan ki nou gagn kolaborasion Minister Blue Economy, parski food security ena crop, ena lelvaz, ena value addition, ena, kouma dir, agro processing, me ena osi lapes. Kouma nou kone prodiksion on land, me ena prodiksion lamer. E nou bizin input from Ministry of Blue Economy because lor sa sekter, eleman ki nou, nou apel li lelvaz, it includes fisheries. Sécurité alimentaire, le ministère de la Pêche, c'est un de, ensemble avec le ministère de l'Agriculture, c'est un composant très important. Nous sommes que deux ministères qui ont la responsabilité de sécurité alimentaire. Le ministère de l'Agriculture, bien sûr, ena tou bann mezir ki li pe pran. Nou, o kote du ministère de la Pêche, c'est une panoplie de mesures. Au fait, c'est un dynamisme ki nou pe kree dan sa minister la, non selman o nivo artizanal, kot nou pou ena nouvo bann zenn ki pe rant dan sekter de la pêche avek plis de 500, 600 kart ki nou pou aloue tre biento. E la, nou imazine avek 500, 600 zenn, nouvo peser dan lamer, sa volim de pwason ki zot pou amene la. E osi, ena enn nouvote ki pe vini tre biento, ki dan le Finance Bill ki pe pase, ki nou permet bann antreprener koumans fer lapes avek bann bato fib de ver ki pa ti otorize oparavan. Deza de gran mezir ki nou pe pran, e biensir tou sa obzektif, se kouma nou dir, sekirite alimanter, tre inportan. Kouma nou dir, le Covid, se enn eye-opener, inn ouver nou lizie, ki zordi, kouma mo koleg le minis Govin inn dir, nou prodwir seki nou manze, nou manz seki nou prodwir. Alor, biensir, mo obzektif, kom o nivo di minister de la Pêche, se ke nou bizin lapes plis dan nou pei, biensir, nou bizin enn sustainability, nou pa kapav nek lapes koumsa, donk nou pe ankadre tou nou bann stakeholder dan sa domenn la, nou pe donn tou sa bann insitasion ke minister inn done dan le bidze, finansman, a tou nivo, nou pou ena lakonpagnman, nou met enn desk spesial pou tou bann antreprener ki pe anvi vinn dan sekter de lapes, ki li lor ban, ki li artizanal, ki li akwakiltir. Akwakiltir dan lamer osi ena proze, inland aquaculture, d'eau douce osi nou ena proze. Mo pou invit zot biento, nou pou lans tou bann invitasion, tou sa bann sekter ki interese vinn dan mo minister pou pran konesans de tou bann mezir ki nou amene pou zot, insitasion, ki zot vinn la. Sa, nou donn enn gran lasirans, ena vreman bann tre bonn mezir pou zot, li tre interesan, e mo sir nou pou reisi ansam zot vini, e tou nou bann ofisie teknisien pou enn lakonpagnman dan zot biznes ki zot anvi pran. Non selman lapes, mo pe dir lapes, mo pe dir processing osi, lexportasion osi, biento tou sa pou vinn realite. Biensir, mo obzektif, tre inportan, se ke nou bes linportasion. Sirtou mo pe koze, nou bizin, se ler de panse ki nou antoure avek enn lamer de 2.3 milion kilomet kare. Alor nou pa kapav inport de tier nou konsomasion. Se vreman, parfwa nou panse, ah, me pou kelkfwa nou rate. Alor, premie tan ke zame, nou koumans li la. Obzektif, dan le 3, 4 ane a venir, mo dir, nou bizin bes sa par omwin 25, 30 poursan nou depandans lor linportasion de bann fri de mer.